Big Bazaar hanai khatongui Big Bazaar thangnai rok hojak wngbaina nangkha thangya tongbaina nangbai kha koktoma hingke hai khanabai di kisa haino hai Big Bazaar o 2 April 2019 salmari krak sal Mongolbar salni horo chererokni bagiri paimano bil rifuro ri khoginarok jakha khoroksa chakra tiprajuk bil ribai gate ni ongkhari thangphoro bokha poitomania ri thigya hnai haina hai ri lekhoi naiforo kubui ni ri thigya angjangma bai loge no cash counter kefile te kaisa ri thigya hnai sawiphoro khogi narikmani gosina naya cash counter tongnai ro pia painai tiprajungno se bill counter ri tubiya hnai jemante khok hamya khaijakmani jemante khokbai tungprajakmani a chakrajak bukhok Yaglo chirik morok unglai joto lukurok no naharlai tongmani bukhuk chirigi manager no nughorma bai manager phaiye CC footage phonoknani tei nailainani hene bukhuk no talangai thango kusukni dolamo bukhuk no CC footage phonok yawoino adha ghonta hai achogri toni jakmani phia khathiya bukhuk serek ke CC footage tongmani khotolo thangi nai khake kubui no borok a khogi tongmani mangphlino nailai tongphoro bobo haino bini mobile bai a khogi tongmani CC footage ni mangphlino dadak sijak record khainao bukhuk Arunmala Debborma tabuk naibedi lukurok tabuk Big Bazaar simia kabangma hati rogono chini bukhuk rok chini chakra rok bil ruibo nogo kipili phaike kholja phyogi naike ritangi thya eng tabok norokni mokolbaino naibedi naidi bukhuk Arunmala bil dex ni baskango bachajak yang bil dexo bil nawi kaisa ke ri ungklogor hori tongo bukhuk khoroksa bil dex ni naidi kaisa ke carry bego bukhuk nirino dai tongo dafro bahike ri khogi talang norok tabuk no naidi obroi kaisa ke ri danai kaisa chala phainai a chala bai o ri danai agino kok pai laijak ri khoglainani bahike obokhungno ri rohor dihini ongklokti yak sulhor nahardi iko nahardi bahike ri khogina kha bahike talang thangka tewishan nailai di এইটা এই যে দেখছো নে দেখছো নে দয়রা পিঠে দিব আমি এই যে দেখছো নে দেখছো নে দয়রা পিঠে দিব আমি এই যে দেখছো নে দেখছো নে দয়রা পিঠে দিব আমি 2 April krakshal Mongolbarni horni damchuku noita tampro apatimung ungmani bukhuk Arunmala Debborma tama khaijaka phaidi chung bini khuktini khanai neleyano Mia जों Big Bazaar बाजार खना थांमानि न के मानै पाइबै न फिरो ना नाइमा समय न ताबो बिल रमन परियो के पूरा पाइबै कोइ अंखरि फाइबै नाइमाले रिकांसा ग्रि हाफ पेन्ट ब्रेडकनि लेडिसनि हिंगे आबोनो ग्रि नै नायै सानना थांगा हिंगे सानना थांमासे ब्रखनो नों जमारिया नि साव हिंगे तांगै जमारिया आं जमारिया कोइसे और ताबो बिल से काजा हिंगे आ रि लेबियां थांबा नि हिंगा हिंगे ब्रके हि जमारिया के आनो सिजि केमना चेक खाइदे हिंसाका हिंगे ब्रके द हिंगे नै मेनेजार न रिंदै रहका मेनेजार दे आबो साइमिया खरक जानो लिब बायति साइ रहका सागाव ब थांगा आनबाय आंबायनो लगे थांगा खरकसा हिंगे थांमाले काइसा जागाव आजुक दिने आजुक रखा आना आजुक रमाले मिलि बियां जन कमाय थांगा हिंको साबो अरो सिजि केमना चेक खाइनाय दं बियां थांगा बरखनि हिनो हिंगे गरि अबो माया हनै साव हिंगे खरकसा बरक अबो माया हिन सिमिजि खनावा अलोले बरक जे नाय दं माने आं साइमाया हिंगे आं लेर जाव हनै बेलेखे लेर खा हनै बाजाय थाङै नाय माले थां बरक सिमिसे आनो के अलगा जागा आसुग्रै बरक सिमि नाय दङ हिंगे
angka tamo borok norok simi nai tong anu ba sisi camera phulong na si ti phaima ba anu tang iba norok simi ba nai sala hengka angka loke borok pun phan punglia nge nai simi tong kangke ang ongklok tei jate bani borok le dilek phan khlai khi man hanai ang kaisa bokrok phaikya ani ko recording khlaina hanai nge recording khlai mani borok sia nge seso hengke nubu nukha hengke ang last kok saka nong ni kar bara ba haida big bazan tong mo ba haida nei saka bin pore ke chak mama sa khoroksa phai go tang nang video camera khlaisa nei hino ana gang tam khlayang nei sa ningka tangi himale nong niro ne norok dile khaimano ani proof tong nang nai tam proman ba ani ang le hisa proman nango ba ang phunung nang nai ba ang boine sana nang nai norok jidi ulo go siang ke nei hingka ang hai nei aro nongman hingga seng tai bini seng nuglia je o ani segang gisa misa nukha hingge ang ani no simi phunukata je sotrogoti phaimani khoroksa bori bini onglo je mantau ja bil khlainai o borongni khoroksa onglo bori khoroksa basajak hingga o bori basai tong mani bitai kusala masa basagoi bini kering sono je manai do homani o kering tolatei khlaiei mane riru khana ori no tai khoroksa sala telang thanga bo hingga telang thangmani jongjabono sia apro si nukta hingga abona hingga ang norok sikok dagai gunda sebla o jaga o aba haike taw semanka hingga leherin bo norok buthanai norok no butharo haike sikok rumoi tabuk jidio jeng ko ang jidio tabuk telang thangjang ke norok ta ana yakayamong ba ana rehai dia mong norok ano sikok ni senam kamong engka tabok ke norok se ano tabok norok narang mas norok gosia tabok ke o mane berani sok ba ke tabok tang khai roi mang kha norok hane hingka engka thamji kai ang mane ro tola phaikia orono phaing ke san ka engka borok bo ajaga engka bri biang thangai sika ang bri no buna musung jang mane ang buna musung mane bos ang bus bukhang mi man khe engka stop no engka o borok ke borok kharai tong khana kharai tong khana bolte bo ta time bo joto se ekloge ong khore phaina kok boke boroni bini khe bezwa khe boroni bo khe o jaga ni bo phaina nangba sare noita rong khana lerona ba noita puni noita swa noita ro time rong wana bhai hingga asungna tai kono khlaibo malia hingga o chak mama sa kebeng bang kok saria jana hingga ang sana thangkena bo kebeng kok sariang tong hingga bono saga ang bono nung jidi besi bare kana ta thapara raina ni saga matana bo wasan mukhang ka saka jol jak thanga hingga tai waisa jidi kok sagen tabun ni mukhang ani yak soi nei saga hingga sobai ni ang khrai phekya ang kes rna hi sama bo sak mamang rona nang ya ni mani malang khabala tai ta mo hi sai dong hai ni hingga ang sobai ang jagya ang yang nong ni orang ma phekya bukhuk orunmala deborma sijak nukjak ogli tongo nei tini walai lai phano kotok lai phano biniri no kifili telang thangmano sisi footage nai sikorongno ri bai bui kalang thangmano phia sia nugya kamini chini ti prajikrok chini chakra rok tongmungno obaige ri khogoi narukja khangke borok modemano kok sanani apate mungrokno manjagoi lokorokni thani tamo kok kasar kha bukhuk orunmala de borma norokno khanai nedi bini khogo ang kok sana musungo je big bazar tai sini borok tasta thangtuk ta paithuk mani obo hayengke tabo ekbar duibar ong thangka দ্বিতীয়বার haike khleimano jate mani a jaga big bazar saratai kobongma bazar gilma bazar tongo jate aro thangai paithuk bongni ta thangtuk asuk na ang kok sana musung jao bongna ang mani chini borok hnei de khlai na ki tam hnei khlaya bang bujimaya tak phano mani abu tabo ang bo chini borok no tabo lehri khlajamo chini borok no hingga bongni borok lai kuno jaga phan khobar maya kho haike khlayo hnei hingga chini borok ka tangai borok haike khlaiba aboni bagni chini borok rok jelang thuk bring thuk jotono aro big bazar bazar taka thuk hojak ongbai sidi takhokte bukhuk song o big bazaro thangnai salo kobangmano kotor patmung ongai thangmani bisi kaisa sakang bahano obhaike ri khoklaimani pate mongono chini rengkreng lahirino jeng kamajak laimani aboni olobo o big bazaro haino hai patemung big bazaro simi dangkhana obhaike ri khoginarikmani patemung norok je manjagi tongnai rok norok no soiman bainai hojak ongbai sidi ta khokjak bai sidi ta phemol lokjak bai sidi Bureau Report Kok Tripura